Blessaður. Sælir. Værið þú nokkuð til í að segja hérna svolítið í tækið? Já, já. Þið eru nú meiru helvítis fíflin. Þið gerir aldrei neitt, voruð öllum til óþurftar og leiðinda. Snáfið burt og látið mig í friði. Þakkaði kærlega fyrir. Þið eru nú meiru helvítis fíflin. Þið gerir aldrei neitt, voruð öllum til óþurftar og leiðinda. Rosalega hefur hann falleg og karlmannlega rödd. Og látið mig í friði. Ég myndi gefa mikið fyrir að vera með jafn fallega rödd og hann. Já, segjum tveir. Þið eru nú meiru helvítis fyrir. Blessaður. Sæll. Það er félagið þinn. Hann er alveg að koma. Fór á sinn í föt. Þarna kemur hann. Hvaða múndiring er þetta? Hann er kaupað þetta, fyrir getur útsölu. Smell passar. Þetta er kjóll. Já, já. Það eru kvenmanns föt. Sem það við mér. Glimdi pínu lítið. Brúnhildur. Brúnhildur. Brún? Ég heita Brúnhildur. Brún. Brúnhildur. Ok. Og þú sérst þetta að leita að langar að kynast manni og... Já, ein guter, sterkar mann. Mein mann ist tot und ég er búin að vera ekkja í 5 jahren og nú sarf ég, Karlmann, bitteschön. Ok. Og eitthvað sem að þú vilt leggja áhersla á, kannski áhugamál eða eitthvað? Já, ich liebe Musik. Hann verður að hafa musikalitet. Mm, verður að vera musikalskur? Já, ein musikant, mann herr. Já, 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 það er nú reyndar eitt hérna sem að kemur til greina. Gút! Það er búin að bíða lengi þessi. Wir haben Angst und sind allein. Mein Gott, ich will ein Engel sein. Schuhhebenau Schampand mit Brünnhilde und Adolf Hitler. Wies? Ekki. Vera. Heima. Zu. Skilja. Efti. Skilabot. Auf Wiedersehen! Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10.
Together we climbed hills and trees, learned of love and ABCs, skinned our hearts and skinned our knees. We had joys, we had funs, we had seasons in the sun, but the stars in the vine were just seasons out of time. We had joys, we had funs, we had seasons in the sun, but the stars in the vine were just seasons out of time. Fyrirgeðu, Brunhildur, halló. Já? Hérna, viltu kannski sjá mynd á honum? Já. Ok. Hérna, sko eins og ég segi, þá er hann nú eiginlega sá einu sem kemur til greina. Sko, hann er ekki mikið fyrir mann að sjá, en hann er í fastri vinnu og hefur mikið áhuga að kynnast konu. Já, gut. Já? Þessi vera gútu mann fyrir Brunhilde. Ok, hérna, og ég bara að slá þróðum til þess? Já. Ok. Ok. Halló. Já. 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 Ég held bara að ég hafi dottið í lukkubottinn hérna.